Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini saya mencoba casting lagi ya di pinggiran waduk Cirata untuk spot melingping. Dan di sini saya dikagetkan oleh seekor biawak ya guys ya. Ukurannya jumbo sekali. Buaya. Yes, strike mantap. Mantap strike. Strike. Yes. Alah. Mocel. Mocel, cu. Aduh. Sayang, seribu sayang. Sayang, seribu sayang. Mocel lagi. Alah, mocel depan mata. Wis, mantap. Iya, babon. Babon. Wis. Babon, guys. Babon. Mantap. Babon, guys. Dia. Telak, guys. Telak tuh. Alah. Alah. Jadi eceng, guys. Aduh. Nu biang cebek gue ya. Paeh eta mah bakal kebus buka paeh. Cigana. Tarik tuh, Efek mocel. lihat. Set. Ini giginya sampai kayak gini, guys. Terlalu keras dia tuh mecutnya, guys, sampai kayak gini.